Kei roto i tēnei kōrero, ka kohi pipi a Pānia. Kimihia, rapuhia, kia kitea he pipi. Kimihia, Kua pōkaia ngā tarau ki runga i ngā turi. Ā, e rapu pipi ana a Pānia rāua ko tana kuia. Anei tētahi. Ka pai moko. E waiata ana, e paratī haere ana. Oh, he rawe ki a Pānia te mahi pipi me tana kuia. Kei te mōhio koe ki te tikanga o tōna are? Kāo. Ana, me pēnei te kōrero. Ka kōrero te kuia o Pānia mō te noho tahi a Pipi rāua ko Kuku i te kirikiri. Engari nā te muia o te mano me te nui, kāore i nui te wāhi. Ka timu te tai, ka neke ngā pipi me ngā kuku ki ngā wāhi mākūkū. Ka mau ētahi pipi, ētahi kuku ki uta i te wera o Tama-nui-te-rā, he kai rānei mā ngā manu. Kua tae te wā e kuku mā, me pana atu ngā pipi ki wāhi kē. Tā Kīngi Kuku. Panai atu pipi mā! Panai atu pipi mā! Whakakotahi pipi mā, kia tūpato tātou ki a kuku mā, e kore tātou e neke. Ka hāmama a Pīki Pipi. Me keri, me ruku! Ka ruku, ka keri te kāhui pipi. Ka whai atu ngā kuku, ka tuwha, ka maremare te rōpū kuku. Mā koutou tēnei wāhi kirikiri rawa. Kōkiri kuku mā, hei ngā toka tātou titiro iho ai ki a rātou. Tae noa mai ki ēnei rā, ka mau tonu a Pipi mā ki ngā kirikiri ki Onetahua, ā, ka noho piri a Kuku mā ki ngā toka ki Rakahore. I toa ai te pipi nā tōna arero. Kai kirikiri. Āe, koirā. Tau kē. Kimihia, rapuhia kia kitea he pipi. He aha? Aua. Ā, tae noa mai ki ēnei rā, kua mau tonu a Kuku ki ngā toka, ā, ko tā Pipi arero nanakia, he noho kirikiri tonu.